Zanu umunsi umafite nzaho. Ubungubu hahirwa inyana y'inga yaza kumvumba ibiryo byanjye. Byamvunye ubuyi bwanjye bwamvunye. Mudwasha bite? Kubuzwa. Mudwasha bite? Ubungubu hago wanera. Ariko mwakagira Imana mwe. Baje baza maze kurya. Rwose gite? Telefone ni yandi maso. N'inyana yembwa kwera bimamagaye. Naribisha. Nzo temo da sinza mubwira. Nzo temo abaretse manze niyi. Nzo temo. Ngwangu iki? Yego we. Nakanesha umutwe. Niyo njya kumamagara bwa kabiri nibwo mufata. Ngabo nakanesha umutwe. Ndabizi inda zabo ndazizi ndazimenyereye abakobwa b'iki gihe. Natamamagara bwa kabiri ndabona ko kweri aramba cyatse n'inywero ubuyi bwanjye. Watsinywero ubuyi bwanjye. Yimena umutwe. Ariko shanje ibintu by'ikige bawita umukati wa makenya wowe ndogo. Ubungu nubwo shanje mamamaga. Ariko afi naje nanyiriye. So wimena umutwe. Manje bari iyo mbwa iri mirango manje gutko. Ariko sha bite bya kumenera uruyi. Sikuvuga nabi. Ya mbonye. Ya sheri. Nagwa mugaye.